אז דו וועסט busy זיין מיט דיין phone און 24 שעה מיט די phone, אדער וועסטו טרעפן א גוטע שידוך מצא מין את מינו, דיין ווייב וועט אויך האבן א phone און דאס איז זיין ענקער גאנצע שלום בית, אזוי מען קען זען couples walk ן אויפן גאס ביי די גוים, און ער busy מיט זיין phone און זי busy מיט זיין phone, אזוי walk ט מען גאסן און מען האט נישט קיין שום שייכות, און נאכדעם אינדערהיים דארף איך דיר שוין נישט פארציילן, ער זיצט אויף זיין בענקל און זי זיצט אויף איר couch און מען busy מיט chat און מען קוקט און מען לאכט צום דעם phone, רבונו של עולם און מען קוקט אריין דעם phone, מען לאכט און מען רעגט זיך און מען שיקט און שיק מיר דו דאס און איך שיק דיך דאס און דו שיק מיר דאס און דו שיק מיר דאס און דאס איז די גאנצע שלום בית, אדער אז דו וועסט יא טרעפן א וואויל מיידל וואס זי וועט נישט האבן קיין phone מיט די אלע נארישקייטן און דו וועסט זיין פארנומען ווייטער מיט דיין phone וועט זי אהיים גיין. זי דארף נישט בלייבן ווארטן אינדערהיים אז די צדיק'ל זאל אהיימקומען נאכן שוין ענדיגן שמועסן מיט אלע חברים, און יעצט וואס זאל איך האבן? וועט אהיימקומען, ער וועט אפעסן supper, איך בין זיין משרת, איך דארף קאכן supper פאר אים, פארשטייט זיך וואשן די וועש אויכעט, האט דאך אונטערגעשריבן די כתובה, איך דארף אים באדינען, און איבערציען פרישע בעטגעוואנט, און ער וועט זיצן אזוי שמייכלען צו זיין phone, ער וועט צו אהיימגיין אזוי ווי קיין עמא דבר, אזוי פירט זיך די וועלט, כ'מיין, וועסטו קוקן וויפיל separations איז דא, עסטו האבן שכל עסטו אוועק לייגן דיין phone, דו דארפסט נישט קיין phone, דארפסט נישט קיין phone, וואס צו רעדן מיט דעם מיט דעם מיט דעם קרעציגן און מיט דעם נארישן בחור, וואס? אהין און צוריק, איז נישט דא אפילו, אסאך מאל נעם איך א בחור'ס phone, לאמיך שוין זען, וואס ביסטו אזוי פארנומען, דו האסט ביזנעס? האסט א PayPal account פון China, דו ברענגסט זאכן, וואס? די import export, וואס? וואס טוסטו? גארנישט, LOL, טויזענט smileys, א טרויעריגע פנים, וואס? אז דאס דארפסטו א phone 24 שעה? וואס דארפסטו דאס האבן? דאס שטערט פון דיין לעבן, כ'רעד שוין נישט מיט קינדער, רחמנא לצלן וואס אינגעלייט פירן זיך אויף מיט קינדער, די קינד קומט אהיים, די קינד ווארט א גאנצע וואך, ער וויל שוין רעדן צום טאטי, ער וויל אביסל שמועסן מיט זיין טאטע, טאטע איז איינגעטונקען אין phone, און דער קומט, טאטי, טאטי, האק, טאטי, נו, טאטי, רעד דרך ארץ, טאטי פארנומען מיט די phone, איך גיי call ן די רבי, אזא דרך ארץ, טאטי מיט די phone, קינד גייט אוועק און ער וויינט, טאטי busy מיט די phone, נישט דא צו רעדן, און נאכדעם ווערט עלטער, וועט ער אים שטויסן ביים דאווענען, נו, נו, טאר נישט שמועסן, ער האט אים שטויסן, ער האט אים שטויסן אין שול, מען קען נישט שטויסן קיין קינדער, מען קען נישט ציפן קיין קינדער דאווענען, דו האסט נישט געדאווענט, ביסט געווען busy מיט דיין phone, דיינע קינדער די זעלבע זאך זיין, דו האסט נישט געעפנט קיין אידיש ספר, דיינע קינדער אויך זיין, ביסט געזיצן שבת ביים טיש, ביסט געזיצן מיט א צייטונג און געליינט די נייעס, וואס ווילסטו דיינע קינדער זאלן לערנען, דיינע קינדער זאלן דאווענען, אויך זיין busy מיט נארישקייטן. א אינגערמאן ער קומט אהיים פון די ארבעט, זיין ווייב גייט אים אפווארטן מיט אזא שיינעם געדעקטן טיש, מיט א פארשפייז, מיט א צושניטענעם פרוכט, מיט א juice, מיט, און און זי גייט אים זאגן אזעלכע ווערטער, און זי ווארט די זעלבע זאך, ווייל, און מיט רעכט, ווייל קומען קומט אז די מאן דארף געבן פאר די פרוי, נישט די פרוי זאל געבן פאר די מאן. אונז מאכט מען א ברכה שלא עשני אשה, וואס מאכט א מאן שלא עשני אשה? וואס וואס איז די פראבלעם מיט א פרוי? וואס וואס? קודם כל זעה איך דו ביסט דאך א פרוי. פארוואס די גאנצע זאך מאכט א ברכה שלא עשני אשה? די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, א מאן איז א געבער און א פרוי איז די נעמער. א מאן איז די געבער און א פרוי איז די נעמער. מאן איז די משפיע, הייסט עס אויף לשון קודש, און די פרוי איז א מקבל. געבט גוטע ווערטער, איך דארף נישט ווארטן אויף א גוט ווארט, איך דארף נישט ווארטן צו איך זע אויס גוט, איך דארף נישט ווארטן צו איך בין גוט, איך ווייס ביי מיר איך בין גוט, איך בין שיין אנגעטון, איך ברענג פרנסה, די פרוי שטייט און ווארט, איך זע אויס גוט, מיין עסן איז גוט, איך האב שיין געמאכט די הויז, איך זע אויס גוט, 24 שעה, איך זע אויס גוט, איך זע אויס גוט, איך זע אויס גוט. so וויאזוי קומט עס, די מאן קומט אהיים פון א שווערע טאג ארבעט, וואס דארף ער טון? נישט ערווארטן די פרוי זאל אים יעצט מחזק זיין און געבן גוטע ווערטער, פארקערט, דו קומסט אהיים, דיין ווייב שטייט אין די הויז, זי ווארט, זי געהאט א שווערע טאג מיט די קינדער, זי געהאט א שווערע טאג מיט אלעמען, 24 שעה ארבעט א מאמע פאר די קינדער, קומט דיין מאן אהיים, געב גוטע ווערטער, כ'האב געווארט אויף דיר א גאנצן טאג און ביסט אזוי געלונגען און אזוי פרייליך און אלע גוט און זיי מחזק, זיי טוען קרעכצן וואס וועט זיין מיט געלט, זארג דיך נישט, די אייבערשטער וועט אונז העלפן אונז וועמיר האבן געלט, און וואס וועט זיין מיט מיט דעם, און וואס וועט זיין מיט די קינד האט די פראבלעם, אפשר דארף מען גיין אויף therapy, דארף נישט, און די אייבערשטער העלפן, און וואס וועט זיין מיט, אבער די קינד רעדט נאכנישט, באלד וועט עס אנהייבן רעדן, אבער די קינד קריכט נאכנישט, באלד וועט עס אנהייבן קריכן, א פרוי קודם therapy, וואס therapy, מענטשן זאלן מאכן געלט אויף דיר, וואס therapy, ס'איז אלס ליצנות, ניין, בארואיגט און מ'בארואיגט און מ'בארואיגט, און וואס געשעהט? די מאן שטייט און ווארט די פרוי זאל אים געבן גוטע ווערטער, און די פרוי שטייט און ווארט די מאן זאל געבן גוטע ווערטער, צוויי מקבלים האבן זיך צוזאם געטראפן, צוויי שנארערס און צוויי בלאזן. און קיינער הייבט נישט אן, קיינער הייבט נישט אן. האסט אמאל געוואקט אויפן גאס האסט געטראפן א בחור וואס געלערנט מיט אים ישיבה קטנה, און ער קומט דיר אקעגן, און דו טראכסט, איך גריס אים נישט, אויב וועט ער מיר גריסן, גריס איך אים צוריק. כ'בין זיכער האסט שוין געהאט אזא מעשה, נישט געהאט איינער, האסט געטראפן איינער פון דיין פון יארן צוריק, איך בין נישט אזוי נאנט, איך גריס אים נישט, אויב ער גריסט מיך גריס איך אים צוריק. און יענער זעט דיך אויך, און יענער טראכט די זעלבע זאך, איך גריס אים נישט, אויב גריסט ער מיך גריסט ער מיך צוריק, און צוויי walk ן דורך אזוי ברוגז, מען ווארט מען ווארט אויף, גריס מיך, איך וויל דיך אזוי שטארק צוריק גריסן, אבער אז דו הייבסט נישט אן הייב איך אויך נישט אן, שוין מען דורך געוואקט, טראכט אזא, וואס וואס קען ער נישט גריסן, איך וואלט דאך געוואלט, איך וויל רעדן מיט אים, ער האט נישט געזען איך וויל רעדן מיט אים, וואס walk ט ער ווייטער? און ער טראכט די זעלבע זאך, אזוי קוקט אויס די לעבן, מילא א כפרה אויפן גאס מיט צוויי חברים, וואס האסטו נישט גערעדט מיט אים, וואס איז געשען? אבער מיט די לעבן מיט דיין ווייב, יעדער ווארט אויף כבוד, יעדער ווארט איינער זאל אנהייבן צו בעטן, איינער זאל אנהייבן צו רעדן. איך זע מיט די אויגן בחורים וואס א שאד די גאנצע חתונה, א שאד די גאנצע חתונה, הארטע מענטשן, נעמערס, נעמערס, נאר איך, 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 האט אזוי גוט געלערנט אין חדר די ואני און איך, ואני און איך, ווייסט נישט דו הייסט יענקי, ואני און איך, יענקי ווייסט ווער איך בין, איך, און מען דארף מיך באדינען, און מען דארף מיך קאכן, און מען דארף מיר געבן, און אך און וויי די supper וועט נישט זיין גרייט, און אך און וויי אז איך וועל נישט האבן גרייט מיינע זאכן וואס איך האב באפוילן, האט חתונה, ער נעמט א, ער נעמט א איינעם זאל אים, זאל אים באדינען. די אייבערשטער העלפן אז אלס יעצט אלס בחור זאלט איר זיך אביסל אויסאיידלען, און איינער דעם צווייטן זאל מחזק זיין איינער דעם צווייטן. דארף נישט יעצט גיין געדענקען, איך וועל דיר געדענקען א גאנץ לעבן אז דו האסט מיר עפעס געזאגט, און דו וועסט נאך באצאלן פאר דעם ווארט, און איך וועל דיר ווייזן, דו וועסט דיך נאך קומען בעטן ביי מיר, אאאא, גרויס דיך נישט, גרויס דיך נישט, גרויס דיך נישט, נו, נאכדעם וועסטו אויסקוקן ווי ווי ווי. ס'דא מענטשן וואס יא, איך וועל זיך גט'ן, איך וועל זיך צוטיילן, איך וועל טרעפן נאכדעם, וואס וועסטו טרעפן נאכדעם? מה דאך ביי די ערשטע האסטו נישט געקענט טרעפן, די צווייטע וועסטו קענען טרעפן, די דריטע וועסטו קענען טרעפן, נו, זאל שוין דאס זיין אזוי ווי א צווייטע.